Ieng o kaselehlie. Re kecho koros patun an Peleu supplemental programen kapese, pekin kaunopela sang ni opsen Speaker en Legislature keiseken wein Pohnpei, pwe en kin kapese pwe itan tatong kan enen sapwellimwail palien kauta kosunnet en wein Pohnpei. Riamon me koros, ei chongal sakratan kei pwenipan kupwuren kalap rek sokon Pohnpei u, waulapan kupwuren kalap Nanken ko, waunekiliken Nanalek, Nanken iei ko, waunekilengilengen wei palikan koros, wauneki kepina, kepina keriau, sounkopwung lapalap o iengomi sounkopwung kan, Speaker o chowe kan korosen pwinin koukosunnet keiseken wein Pohnpei. Kaunen wei, silepen mwomwocho kan, o ei chongal wau choror ong chon Pohnpei unsek. Nan supplemental programen kapesen wik wet, kichal pan kichen mwamwangi pene, autepen pweitan tatong kan en nan komitien tatong kan, o peliren pweitan tatok cheikan. Ni January 17, par 2010, Speaker Tienor Palausen T. Lambert pachouan eker eu leadership en legislature, pwe en kaken chek me en kapese kesempwal riau. Me peketerieng opsen Speaker sang opsen kepina, o keio en me en kapese iei me wialar Pohnpei State Legislature Governor Communication 47 lepenial 10, met me kasaleta ananen kamokit pen 2020 budget ceiling pwe en kaken apwalilong moni kan me pan apwali anan kan me mi ansouoch ong palien executive. O keriau en me en kapese iei Pohnpei State Legislature Governor Communication 48 lepenial 10, me kasaleta en kepina echongal Constitutional Emergency Order number 10 lepenial 01. Me kalokita anan kesempwal en perere kan ong wein Pohnpei pwe en kaken sile toreikichail sang soumau keper coronavirus, the COVID-19. Me wiaio soumau keper eu ong sampa pokon. Ni Mas 17, par 2010, komiti kaparapach kan en cheien ko oroson mwau, pachoiong nan karongorong pen Legislature Resolution 15 lepenial 10. Met me pit Social Security, pokipen kosonti choror en kak wiawita toke irail mein Pohnpei kan me wiatatok mas likin Pohnpei. Nan karongorong komiti kaparapach eu ong Secretary en Foreign Affairs, FSM, Administrator FSM Social Security Administration, o arachongal chon tatong kan. Ni Mas 18, par 2010, komiti en moni pan kaweiten Chairman Salter Loyola, pachoiong nan karongorong pen floor motion eu, me wiawita sang Senator Adelino Edmond, o pit 1.9 million eu, me audit kasaletar me pan anane en pwepwelang local government kan en wein Pohnpei. Nan karongorong komiti eu kiiong keriaun kepina o irail chon tatong kan en budget, tuen kosonti kan me pan kak kamatanga kotan monopukach. Ap melel pweki kosunnet, e itiatar wasa monopukach pan kosang ie, o manamanlar ansouor eu samwalar. Ni Mas 18, par 2010, komiti en cheien ko pan kaweiten Vice Chairman Tucker T. Daniel, eu ong Kepina Oliver o sapwellimet echongal chon tatong kan, ong ne kamokit pen tatong kan, me wiewiawi pan menen, kaweiten Constitutional Emergency Order 10 lepenial 01. Pacheng kepina iei Chief of Staff, Acting Director Public Safety, Opsen Attorney General, Acting Director en Kempan Roson Mwau, Weliepen EPA, o Commissioner en V6AH Radio. Pil ni mwirin souasen Mas 18, par 2010, komiti en Public Works, Transportation and Communication, pan kaweiten Chairperson Erelin Movick, eu ong opis kan en PMO o PUC, pan ilekin floor motion eu, me kaptelong sang Senator Sheldon G. Ned, pwe komiti en kak chekata tame kapwan talar project en pil me pan sang kinakap lelen tiati nan wein Madolenihmw. Sansal nan karongorong me pitekin taropwe, te planen tatong kan me Army Corps of Engineers pan kiniang chek o kamana iei me kapwan talar project kesempwal wet. Ni Mas 19, par 2010, komiti en Public Works, Transportation o Communications pachoiong nan karongorong pen men kapese sang kepina nempe 36 lepenial 10. Me pit ititan Mr. John Adolph, te isonan kenen wein Madolenihmw, ong nipukon Administrator ong Ops and Transportation and Infrastructure, te T&I. Committee e won office kan NTNI o PMO. Onimas 24, pariek 90, committee e won kampan TCNI, FSM. Nimas 20, pariek 90, committee en resen mwau, pachoiong non parangarapen kamotan pekipek te resolution limau. LR 18 lepin ial 20, LR 19 lepin ial 20, LR 20 lepin ial 20, LR 21 lepin ial 20, o LR 23 lepin ial 20. Resolution 18 lepin 21 koros kaptelong te introduce sang Senator Nelbert A. Perez. Techen uwia resolution choror peseng paiu met, a wewa inang cheiu. Iei pwan niwau pekipekit President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, o Honorable Reed P. Oliver, Kapinan wein Pohnpei, en kak kotokeki ambassadors kan en wein Japan, wein America, wein Australia, o wein China, achail pekipeken sawas o ngeni kaunopakan ong soumau kaper coronavirus te COVID-19. Resolution number 23 lepin ial 20, iei me pan kasaleta en wein Pohnpei a pacheng wein China ong nan kapwal me pwarata sang nikapin saleten coronavirus te COVID-19, o kapwarapwar me Pohnpei sapwelliman ke me government en wein China, pan nian soumwatang tiarata winien soumauoch, me pan kak sewese aramasakan en wein China o pil aramasakan en wei cheikan en nan sampa. O pil pousa kapwarapwar me wein China pan pil kak en sewese weikan en nan region en Micronesia wet. Resolution wet, ua sainen chowekan korosen legislature keisek. Nimas 25, pariek 90, committee en school pan kaweiten chairperson Sentelina Leka, pachoiong non karongoropen floor motion te kamwokutin pechek iu, me kaptelong sang Senator Erelin Movick, me kapuka committee en kak chekata epwelpen pwas ong chon school kan, ap melel ong ni school kan en kichi. Pwe ekis sang nioloan pwas akan me wietatouk, a iei me kariata chokutien sapis wet, o irail kan me umwon committee kaweit me wiepen alaltien pwas kap, wiewiawi o kerenieng pwas pwekach pan leleto, o kaken apwaliela kapwalen peitait. Committee e won director en kempan school, Mr. Stanley S. Etse, o e chungol chon totong kan. Pil nimas 25, pariek 90, committee en school, pil pachoiong non eu karongorong eu floor motion, kaptelong sang Senator Marvin Yamaguchi, me kapuka committee en kak chekata wiepen apwali crosswalk kan, me irail sirin school kan kin totongki, oren koche alakan. Kaweit wiawita pwe public safety o T&I, en kak eukupene epwelpen crosswalk kan nan Pohnpei ap melel ong ni school kan en nan Kolonia. Nimas 26, pariek 90, committee en koros pan epwelpen Chairman Salter Loyola, pachoiong non pouspen karongorong pen kamwomwatan budget ong paren moni o paren totok 2021, o pureng chuong school kan me socheang pachean karongorong me wiawi ong opsen school non wing kan me nekilar. Pil nimas 26, pariek 90, committee en moni, pil pachoiong non karongorong ong kamwotan kosonned nampe 46 lepin ial 20, me wowa nan riau. Keiu, won tala million 1.8, met me pan apwali pwen kamwawiala pilen PUC me pachoen mo kamar nan wein Net, o pil wia sapisen pil lelang nan wein Madolenihmw. Keriau, en pureng kamaurata won pekipen won tala isilop ong nursing training. Non karongorong committee e won PUC, opisen Treasury and Administration, o opisen Budget. Nimas 27, pariek 90, committee en PWTC, pan kaweiten Chairman Erelin Movick pachoiong non pouspen karongorong me pit floor motion, en chek kamaulan al 40Y intersection. Non karongorong committee e won opis kan en T&I, PMO, o PTA. Nimas 30, pariek 90, committee en Judiciary and Governmental Operations pan kaweiten Chairman Jack Harris, pachoiong non karongorong pen ititan Kepina Mr. Patrick Carl ong pukon Director en kempan Public Safety. Non karongorong committee e won Chief Division Silimen pan kempan Public Safety, o local chief executive kan, o me pwarata iei Chief Minister en Weison Weinu. Ira me mwan sansal auseukset, iei me pit kapukon Chairman en Committee en Koros. Speaker, the Honorable Auseon T. Lambert, nia kapuko Chairman en Committee en Moni, pwe en wia Chairman en Committee en Koros, nin tuwen kosontian Pohnpei Legislature Rules of Procedure 8B o 6I, o apwali Budget Transmission Act en paren moni 2021, iet me pachauan an ach ngol silikou eu me pakaterieng chowe kan koros. I chungol en ke kamelele me tatoken Committee en Koros ni achail pan chek budget en paren moni 2021, o tatakoch en tei rair tiengeche pachekpen nempekan, ap nan tatakoch kichailen pil chamachaman me administration kapweu met, me apwachen pachoieng nan ach ngol puko tatok kap. Palilauten pukon cabinet kan saikin chau tauta. Songen karapapukat sochekieng kichail tatok mengei, a pwe pan wia tatok laut pwe kichailen kak kamanala budget en par 2021, me pan kosoneti wiepen budget sonamwau eu o konang, ong wei me pan pil niansowoch a pwaliala songen wekitekela kan, me pan kosoneti epwelpen chechen tatongke moni kan, nan irair en kiewok en tien ansoun tatok, nan ran government en kakeleka kosunne. Par 2023 socheto o inenen keren tor. Kichail pan ananen kamanala budget en par 2021, me pan parekieng songen ira chocho kan. Me kichail socho weweki me kichail pan kakeche, en loieng sangin ira kan me pan pwarata, me pit tatoken kosokosaipen esapal, en moni kan en nan inowen minimin salitek silu te Compact 3. Ira pukach ni achail pan metemetewe mwau, ipachowen kamelele me Committee en Koros, ni a pan wia ach ngol pechek keneinei, a kichailen wia niwen kak o mwatang koros, pwe tatoken kak kanekenekela nan irairen ansowoch, mwon ansou me kosantien kak kanekenekela nin tuwen inowen kosantien moni pan minimin salitek keriau. Nan irairen tatok laut o reireien pechek pen budget wech, a pan wiwiawi, imen kichailen metemetewe me nan par wech ni achail pan pachapachokupeno kosokosaneni keneinei nan Committee en Koros, a budget wet e wia eu puk akesempwal nan achail tatok en chek rekan pwan keneinei, o kichailen kanaieng pwe kichailen kak poupousela tatoken achail government wech, me kichail iang intantiki tatok mwau nan irairen ansou reirei, ni achail kin apwali moni kan, ni tete o sansal itawen kosanti kan en tatongki monien weipokon. Tatok lap o chocho me kichail pan sopai nan ansou kan, me pan pachoto, a pi kamelele o kapworapworki, me kichail pan kaken apwali o kanekela tatok pukach koros ni sonamwau. O iei met ira kan me kako konengen sansalong kupwuramwail, ni an ansoun wiken rong wech, mwail ketin sapali program wech ong ni ansou kan me kin kosanti, kalangan o kaselehlie.